yung ka-all mga kaliadan. So, siyan, hidap na jingman, samla dohi na po, sangpung mo. Yung ang selection ni ka grand finale yung ka India Thailand 5. Kaway giban ko ang kolong ba, gibalit siya ka India Thailand 5, ihapan late na do kami ga audition, kinhapan late sa semifinal, tinay na sugman ba ngayo man bat ila di kum coordinator yung ka India Thailand 5. But la kamsuk lu ya iba inday hadu asin laisin, kemudian bandai asin laisin tak pisah kalalud. Jadi kajingdan yung apat coordinator ngala pa niya kren bat ki company na siya ti na po India Talent 5 bat na XM ang ikiba ni kuna wan na kalong yung bedok umla ban afford ya ka jinglet jingwan jo ada undet ada mega audition undet sa semi final ka jingot kalapun tendai ngayo ban niya kren bat ki producer na tin po Delhi tendai kaliang juki ngelapha daga jitho jiki ba ya raplem namar ba ini di wan na kalong yung bedok yang kadang lah keren berki nak kalian juga company kalau accept ya kai jing keren kejonga ban aila di ibe infung baik direct siya final but ya ka iko audition lani ka semi final lah ya baik direct nak po kanika online baik but manta ya yo ban manta pat yo baik direct po ka final po stage ka bahi hakaba kanika ba ting jo nga do is nga na west na siyang pong clear na Western Jail District ta ngawi ne ukna budan ketika sab banruai ta ngala jule ting ika laju simenta ting kiwi kirinsan kuma lada bitu isar ta nga snyo komen but snyo crow mo bangala sajet sikiniga grand finale jong Indian Talent Fight season 6 hanya dan ketika jingkerman nang ba Christian ba isar kita ba nang ba isar na pois kiniga kathang ba ngamut ta isari ba ilam nanti kung nigi riuran sama desyan na barwairu dalang ba isari Christian nagpos ko pori Christian ini so ngampat julir sebar tang ba ngasule ni stadium jami ikumba gi all Meghalaya dance source sila mga Meghalaya superstar yang jo perform itu arlesin try kamte ha kini dek sin na kom